Maganizo anu, muli ndi ufulu osandipatsa kapena kundipatsa, koma ndikufunsa maganizo anu. Mukaona mmene zidachitikira, kuyambira planning ya kunyamuka ulendo wopita ku maliro, mmene zidakachitikira kuti ngozi ija yachitika, mmaganizo mwanu mmaganiza kuti iyi inalidi ngozi, kuti ngozi yachitika, kapena kuti wina wake walowererapo kuti ngozi ichitike? Ndipo ngati pali kuti wina wake adalowererapo, muli ndi umboni wina uliwonse umene ungatithandizire ife ngati komiti kunena kuti tione pamenepo, cholinga tiyankhe mafunso? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Honorable. Ndege ija itagwa, panatenga miyezi yambiri, 4 months ngati nsakunama, ife ngati okhuzidwa kulemba makalata kupempha inquiry. Komanso I think a Malawi Human Rights Commission nawonso anazatijoyina kuti kutipemphera, kuti kuthandiza kumema kuti pakhale inquiry. The nature of having to ask for the inquiry already sets it on an interesting path. In addition to that, ifeyo mmene tinkapempha ngati mabanja anafedwa, because tinabwera pamodzi ndikulemba kalata kuti tikufuna pakhale inquiry, ikhale yomasuka choncho kuti aliyense azimva zomwe zikuyankhulidwa, one. Two, tinapemphanso kuti banja lililonse pakhale representative wa kubanjako. Nde tinayankhidwa, I think tinadikira for 3 weeks for a response. Kenako tinangolandira kalata yoti within 48 hours mutipase munthu mmodzi wokuchitani, wokuyimirirani nonse. Komanso ndayiwala kuti china anati chani, komano zinali zoti za dzidzidzi kuti tiyankheni msangamsanga. Ndiye tinadabwanso kuti anthu ena mu inquiry muja kuchita resign, sitikudziwa chifukwa zake. Nde mwina itabwera ripotiyo, nali ndi mafunso ambiri, chifukwa choti kwakukulu ndimafuna kudziwa kuti kodi ndege, kugwa kwa ndege, mukuona sindikutchula kuti ngozi chifukwa sindikudziwa, kugwa kwa ndege imeneyi chinali chinthu choti chikanatha kuchitidwa avoid kapena ayi, number one. Number two, kuchedwa kukapeza anthu aja mpaka na almost 24 hours for a vice president, was there negligence? Was it deliberate? What was going on? Nde mafunso ngati amenewo mwina nkaona sitimakhutisidwabe ndi ripoti loyamba lija. Nkaona tili pano kukuyankhanisoni kuti mwina inuyo ono tsopano ndi amene mungatiunikire bwinobwino kuti chinachitika ndi chani. Apapa pali composition ya anthu azipani zosiyanasiyana, zimenezo zitithandizira kuti chilungamo chituluke, chifukwa choti aliyense akufunsa mafunso amene akuona kuti afuna amvetsetse. Nde ndikuona ngati mwina closure ija ibwera through inquiry iyi, chifukwa chokuti tidziwa kuti was there foul play or not. Komano ndinene kuti ripoti yoyambayo ineyo sinakhutisidwe nayo pa zifukwa zina zomwe nditanene, komanso zina zomwe zakhala zikutchulidwa m'mbuyo. Zikomo. Dedza Kasina kapena Masinda? Okay. Zikomo kwambiri, Chair. Ndi joine anzanga onse amene apereka matonthozo awo kwa inu, Mayi Chilima, chifukwa choluza, kutaya okondedwa wanu amene ena mwa ifenso anali Anzathu amene amatipanga inspire, amene nthawi zina, mbali zina, timacheza nawo zina. Komabe imene ananena chair muja kuti mwina chifukwa cha mwayankhulira muja kuti pali zina zimene tikufunabe kuti tipezebe mafunso, ndiye mutithandizeko kuyankha mafunso ena amene ndinali nawo. Kwambiriwa ayankhidwa na ayankhidwa kale. Sindibwerezanso. Ngati pena nditabwereze, ndiye kuti mwina ndifuna kuti ndimvetsetse kuchokera kwa inuyo, Mayi Chilima. Poyamba ndimakumvetserani pa page 3 ya presentation yanu. Mwanena kuti mudalandira alendo ku nyumba kwanu masana. Ayi, mwangoti "later got a visit", simulanene nthawi zanji. Mwina mutiuzeni nthawi yanji imene Dr. Sikwese, amene ndikhulupirira kuti mukamayankha nthawiyo mutsimikiza kuti mwina mu pamene amabwera, anabwera ngati akuntchito kwa malemu, kudzakuuzani uthenga ngati akuntchito kwa malemu. Mwina mutatitsimikizira pamenepo. Ayi, Dr. Sikwese anabwera ngati, I think, cham'ma 4 ngati ndisakunama, kuchokera ngati anali apiyesa ku office kwa VP. Ndithudi. Chabwino, panatenga nthawi itali bwanji pa atachoka Dr. Sikwese? Sindikhulupirira kuti ndi nthawi imene kumabweranso pano mkulu wa apolisi wa nthawi imeneyo ndi anduna azaumoyo nthawi imeneyo, olemekezeka Khumbize Chiponda. Ndamvetsetsa amene mumayankhula kuti mwina zinazo simungakumbukire, koma mukumbukira kuti mudawafunsa kuti chifukwa chani search inachedwa. Nkubwera kwawo, amabwera kudzanenanso za kusowa kwa ndegeyi, kudzapasana update, kapena ngati mungakumbukire kuti kubwera kwawo kwenikweni amadzanena kuti chani kwa inu? Zikomo kwambiri, Honorable. I think amadzakamba zokuti ndege yasowa, komanso kuti ayambano kafukufuku. Ndikumbukira kunali kumadzulo, chifukwa ndinali ndi nkhawa kuti kuzida posachedwa, and sindimamvetsabe kuti ndege imwati yasowa akupita mamawa ma 9, kuti nthawi imeneyo ndisakudziwa kuti yasowa nthawi yanji, ngodziwa kuti ndege yasowa kummawa uku, koma panono ndi ma 4, ma 5, and mukukamba kuti kafukufuku akuyambika kumene. Kapena pa nthawi imenenso mwinanso amanena kuti sakudziwa kuti ili kutibe. Nde ndinali ndi nkhawa kuti chifukwa chani zachedwa chonchi. Zikomo. Zikomo. Mwanena kuti nkucheza kwanu ulendo uwu muyenera kupita nawo unadzasintha, I think chifukwa cha school imene mumachita, kuti munatsalira mbuyo mmene kuti mumalizitse, nde mudati mutsalira mbuyo. Anzawo amene anali nawo pa meeting madzulo amenewo, sanafike kwanza nawo pa meeting iyo, his lawyer friends amene ana amakhala ngati kuti amakakamiza malemu a vice president kuti akuyenera kuti apite akamuyike nzawo malemu Raphael Kasambala, senior counsel, in person, anawatchula mayina awo? When I have the names of these lawyer friends. He mentioned one, komano sindinauze kuti ndidzakamba izizi. Nde mwina ndafunsa kaye kuti kodi andilola kuti nditchule, koma ya, nditero. Chabwino, ndimafunsa, Chair, chifukwa mu umboni umene anabwera Joshua Valera, amatero kuti, I think ndi meeting aja amati nawo madzulo mupanga za school, one of it anali ndi Dr. Maka Mr. Joshua Valera. Imene anakumana 8:30 to 9:30, chair, presentation ya Valera, bullet number 6 amatero kuti adakumana nawo between 8:30 mpaka na 9:30 madzulo, pene amapanga confirm za ulendo umenewo, and anatchulapo kuti mmodzi amene anali nawo ndi a Counsel Center. Was able to mention, so nchifani nafunsa kuti mwina kapena inunso mukhoza kutchula, but if you're not comfortable to mention the name, chair, I think that's okay. I wanted to understand if you can mention or confirm kuti this is the meeting you were referring to, meeting imanena kuti inachitika madzulo inu mupanga za skulu. Anthu aja anali amenewa? Ayi, sanali amene. Chabwino. Akandivomera nditha kuzatchula, ineyo ndilibe vuto, koma ndiapatsa ulemu kuti timati hearsay, kuti ine ndinamva kwa Vice President akukamba, sindinayambe ndafunsapo iwowo kuti kodi munalembadi izizi. Ndithudi, ziko. Nde mwina muli pompo, mwina zikanakhala kunena chimene mukudziwa sa maloya enawo, kuti tikhale ndi full picture, kuti pasakhale ma questions ena ndi ena kwa ma members, ngati zingatheke, koma ponenapo kuti mwatenga oath, mwene munene zenizeni, osati ma rumors. Ngasi ma rumors ndakuti akhala ovuta eti. Nengati simuli comfortable munena, koma munene chilungamo. Ananditchulira kuti a Dr Chikosa Silungwe ndi amene analemba message imeneyoyo, koma sinayambe ndakambapo nawo a Silungwewo. Zikomo. Chabwino. Chifukwa umboni umene u chair ndimenenso mwina mudamvera atanena Mr Valera kuti adakakamizidwa, koma anali atatopa, amene munanena mucho nonse munali mutatopa chifukwa cha ulendo wa ku Korea, and samafuna atapita kumeneko. Mumboni wawo wa Mr Squese umene anadzapereka ku komiti ino, anapereka mayina, lanu lili pomwepo, kuti ulendo woyamba unali wonena kuti mupita ndinu, a Vice President sapita, mukayimirira ndinu, and mumapita ndi mayi panopa ndi olemekezeka a Emily Chinthu Phiri, mayi Winnie Nyondo ndi mayi Madam late Shanil Mluzi. Can you confirm, mwina kapena mwina anati sanene, can you confirm if that was arrangement? Ah, normally samandiuza kuti akupita ku office ndi ndani, amangopanga arrange ndi office. So I think amakhala ndi ma roster anthu aja, kuti trip iyi atapite ndi awa, trip iyi ndi kuti pamakhala nkhani za ma allowance ndi zina zotero, ndi sindimadziwa kuti ndipita ndi ndani. Koma mwina chabwino, kusiya anthu amene wawa, koma the arrangement yokuti program yoyamba kuti mmene akupita munali inuyo, a Vice President samapita, was that true? E, mmene ndimafotokoza, ndinafotokoza kuti pa Saturday ndinanena kuti iwo ngati sakwanitsa kupita, ine ndipita, nditha kupita m'malo mwawo, koma ndekuti koma pa galimoto. Ziko. Munakambapo nkhani yokhuzana ndi anduna, tisanafike mwina kwa anduna a justice, ndikapita ku last presentation yanu, so touching, sindikufuna kubweretseranso kumbuyo mmene mudakaona koyamba thupi la malemu, koma ndimafunabe mutangotipangabe confirm kuti kodi pa tsiku limeneli, pa 13 June limene makaona thupi la malemu, was it before or after autopsy? Tinali zoti amaliza zonse, tikunyamula maliro, tikupita nawo ku tchalichi. After that maliro anapita ku Area 12, kenako ku Parliament, kenako ku stadium, kenako ku Nsipe. Ziko. Chabwino. Ndi chani sani, mafunso awiri. Funso loyamba, and I know mwanena kuti muli ndi mutiuza kumapeto zimene mufuna kuti mwina komiti ithandizire, chifukwa Mu submission yanu mwakamba kuti muli ndi mafunsobe amene muli nawo, ndi ndikadakonda, Chair, kuti katipatsa mafunso, ngati tingalole kuti tibwere tifunseponso mafunso amenewo. Koma before that, nabwera a Joshua Valera. Mu presentation yawo, adafunsidwa kumapeto, adatchula zinthu zitatu zimene akufuna kuti ngati komiti ino iwathandize kubanja while seeking closure. Anakamba choyamba nkhani yokhudzana ndi search and rescue imene inayendera, kuti sanakhutitsidwe nayo ndi imene mwina kuchedwa kwa search ndi zoterozo. Anakamba nkhani ya management of the bodies atapezeka, how the bodies were managed. The last part pazuti anakamba ndi chinonso munachikamba, ndi nkhani ya leakage of autopsy report, kuti was leaked. Aside these three, pazinthu zimene zizi, mwina inuyo ngati mayi wa malemu, mkazi wa malemu, pali zina zimene mukuona kuti komiti ino ikuona kuthandizani? Honorable Chair, maybe ndingopanga go through ndemanga zangazo, kuti chifukwa yankho ndili lili momwemo, sindikudziwa. Ndikudziwa mwina pena tikumabwereza bwereza, koma mukhoza kuwerenganso kuti muyankhe funso lawo ngati lili pa page po, kuti munampanga explain bwinobwino. Okay, zikomo, Honorable. Zina mwa zinthu zomwe mwina sinakhutitsidwe nazo ngati mkazi wa malemu a Dr. Saulos Chilima, ndimene manenera kuti njira yomwe ndege inadzera kuchokera ku Mzuzu kubwera ku Lilongwe inali yosiyana ndi imene anadzera pobwerera ku Mzuzu kuchokera ku Lilongwe. Koma maripoti amene ndinawerenga amaonetsa kuti njira inasinthidwa popanda meteorological report. Then madabwa kuti zinatheka bwanji kutero, ndiponso kuti mwina akanakhala kuti ripoti imeneyi inali available, mwina flight plan sikanakhala yomweyo. I'm aware kuti anadzapasidwa weather report kuchokera ku tower, koma iyi kusiyana ndi meteorological report yoti report ya BFU komanso ya commission of I'm not sure of commission of inquiry, koma I know BFU inachita note kuti this was a big anomaly. Tinamvanso kuti ndege inazasiya kuyankhulidwa 10 minutes to 10 mmamawa, mpaka na anthu aku Mzuzu anayamba kuimba mafoni, mpaka na kuimba kulilongwe cham'ma 5 past 10 kufunsa kuti sitikuyipeza. Komano patadusa mphindi 22 kuchoka pa nthawi yomwe inayankhula nayo komaliza, anapezeka kuti 10 past, 12 past 10 waku tower anachi waku Mzuzu ananena kuti anazayankhulana nayo ndege ija. Koma commission of inquiry inachita disregard communication ya 12 minutes past 10. Ndiye pameneponso zimandipasa mafunso ambiri kuti kodi chinachitika kwenikweni ndi chani? And ndikanafunanso kudziwa kuti kodi amene anapereka nyengo ndi yemweyo amene akuti anayankhula nawo anthu aja 12 past 10 yo? Tinamva kuti 10 past 10 achimaneni anadandaula kuti mundege muli too much turbulence, pa umboni wa mayi Winnie Nyondo. Koma waku tower kuti 2 minutes later anayankhula nawo mapilot, koma mapilot sanaonese vuto lina lililonse. Nde kwenikweni timve ziti? Zoti ndege imakwera ndi kutsika mmene nanena muja kwa nthawi yayitali sizinafotokozeredwe mogwira mtima m'maripoti amenewa. Komanso kodi zimenezi zingati zimachitika chifukwa cha weather, kukwera ndi kutsika kumeneku kumachitika dera limodzi kapena inali dera lalikulu, ndipo dera lonseli linali ndi vuto la weatherlo? Andikoseko kunalidi nyengo yoyipa. Nawerenganso kuti pokwana between quarter to, tingoti 13 minutes to 11, mpaka na 29 minutes to 12, ama airport anali atafunsa kale kwa maiko ena ngati ndege ina yatera ku maiko awo kapena ma airport osiyanasiyana? Komano kuchoka nthawi imeneyo nkumafika mma 2 imene amayamba search, sindikudziwa kuti amatani kwenikweni, amadikira chani. Pamene analira aChilima, zikachitika zinthu amathamanga, nde ngati kunali nyengo yoyipa, kwenikweni chimachedwesa ndi chani? Nakhumudwa kuonanso kuti ripoti loyamba lomwe inapita kwa President opuma, anazawadziwisa kuti according to Commission of Inquiry anauza 25 minutes to 12 kuti ndege yasowa, koma iwowo anapereka instruction, ndinena kuti ndi 3 koloko yomwe iwo akuti anazazindikira kuti nkhani ndi ya serious. Mwina nditachita the exact wording, kuopa kulakwitsa. Pa page 75 analena kuti it was during that meeting ya 3 koloko that His Excellency the President understood the gravity of the situation and immediately instructed that a more comprehensive search of the aircraft needed to be instituted. This was 3 o'clock, more or less 6 hours after ndege kunyamuka, ndege kusokonekera, ndege yoti inali ndi fuel wa 4 hours yekha. So zinthu ngati zimenezi zimandikhumudwisa kwambiri. Tinamvanso kuti a search and rescue, sindikudziwa kuti composition yawo ndi ndani, koma anapempha ku South Africa kuti awathandize kupeza ELT ya ndegeyi, koma tikumvanso kuti ELT inafa mu 2004. Ngati amadziwa kuti, sindidziwa ngati ainyaka a ndege amachita form part of search and rescue team, koma ngati amadziwa kale kuti mulibemo, amawawuziranji anthu akunjawo kuti adziyang'ana? Ripoti imanena kuti usiku ya Commission of Inquiry wa June 10, atasiya kafukufuku, apolisi anawuzidwa kuti pati pa phiri la Pamphara pakuyeneka kuchitidwa search, ndipo ndegeyo inakapezeka kumeneko, chakumeneko. Kodi ana auza kuti akayang'ane kumeko ndi ndani, ndipo anachita ripoti kwa ndani, ndipo anauza nthawi yanji? Zinthu ngati zimenezo zimandi kumaganiza kuti anthu aja anagona pa mtetete pamene mwina information inalipo. Ndi zinthu zoti zimatisokoneza mutu. Funso lokuti chifukwa chani matayala anali atatulutsidwa kutali ndi ku airport, maripoti onsewa mwina sindinaone kuti aliyankha mokwanira. Pali ma theory inde, chifukwa za nyengo ndi kutulutsa mataya sindidziwa ngati zimayenderana, koma mutu mwangamu ndimaona ngati mwina inquiry ikhoza kutithandiza kumvesesa kwenikweni kuti chimachitika ndi chani. Mwinanso ndimafuna kudziwa kuti if the plane was trying to do an emergency landing, zomwe imachitazo zikanagwirizana ndi an attempt at an emergency landing for whatever reason kapena ayi, poti I'm a layman. Ripoti so la COI imanena kuti GPS imagwira ntchito bwinobwino, ma systems oonetsa kuti ayandikira kaya ground, a terrain aja amagwiranso bwinobwino, koma kwa nthawi yayitali anayenda mu danger zone ngati ya yellow eti, mu cautionary area yoti For about 11 minutes akungoenda in that area and Just come close to your mic. Yeah, thank you. Point of order, Chair. It looks like the mic is not working. Secretariat, can you position the mic? Hello? Better. Okay. Ndiyambire pati? GPS. Okay. And manena kuti tinamva kuti anali ndi GPS. Yeah, is it Garmin or Garmin? Komanso kuti panel imagwira ntchito bwinobwino and zikuoneka kuti amayenda in an area yoti there was the yellow warning lights were on and in a mountainous region. Nde I didn't understand kuti chifukwa chani anthu amayenda kumeneko kwa nthawi yayitali choncho, komanso kuti sindikumvesesa akati situational awareness. Does that something does, does does the GPS not help with that? And if the GPS was working, shouldn't they have known exactly where they were and that they were flying lower than mwina mapiri ena amene anali kumeneko, kuti chance yoti akamenya phiri inalipo? Tinamvanso kuti pilot mmodzi anapimidwa kuti ayezedwe for toxicology, koma mpaka napano, as far as I know, there was no toxicology report done. Mwina zikanatithandiza kumvesesa zinthu zina. Komanso kodi chitulukire ripoti imeneyi, ndi chani chomwe chachitika kapena chasintha motsatira ndondomeko zomwe malipoti amanena? Taphunzirapo ndi kusintha chani? Ngati palibe chasintha, ndingakhulupirire bwanji kuti boma linalidi lokhuzidwa ndi imfazi? Chodetsa nkhawa china ndi chakuti zithunzi za okondedwa athu zinamwazidwa pa social media. Commission of Inquiry yoyamba imanena kuti anayesa kufufuza ndipo anawuzidwa kuti kuli docket ya ma interviews amene apangidwa, koma mpaka namene amatulutsa ripoti, information imene sanapatsidwe. Nde izi ndi zina mwa nkhawa zomwe ineyo ngati Mayi Mary Chilima ndakhala ndikumakhala nazo zaka 2 zimenezi. Ndipo ndikuyamika Professor Arthur Peter Mutharika ndi ad hoc committee imeneyi popanga kafukufuku kuti aliyense tizitha kumva chilichonse chomwe wina aliyense akuyankhula, kuti mwina titha kumapezeka kuti tipeza mu mtendere, tipeza mu mayankho, chifukwa tisaname kuti tipeze closure zimativuta. Koma ndi hope kuti tikamamaliza zonsezi, mwina tikhalira mvetsesako zomwe zili zomvetsesetsako. Zikomo. Muchilungamo muli mtendere wambiri. Chabwino, Chair. Thokoze. Chair, amayankha funso langa. Ndinali ndi funso lina limodzi lomaliza. If need be, kumapita kubwera munditanabe, Chair. Chair, mukundimva pano, eh? Yes. Okay. Koma zikhala bwino kuti tizipanga respond based on my direction. It's for floor ndi yanu. Yeah, okay, Chair. You have the floor. Okay, Chair. Ndathokoza kwambiri, Mayi Chilima. Munakambapo kuti mafunso ena amene mwatchula ndi amene submission imene anadzanena anduna aza chilungamo, aza malamulo. Titero mwina. China chimene anakamba ndi chimene funso anafunsa Lilongwe Mude kuti kumene kunagwa ndegeko kunamveka mifuti ndi zina zotolozo. Sindikukhulupirira kuti kapena ndisakuyankhireni. Ripoti la autopsy limene muna mwanena kale kuti simunawerenge, ndikuwerenga, Chair, Madam Chilima akupanga refer kwambiri ku Commission of Inquiry report, not BFU. So ndili pa page 58 imene makamba za ma results a autopsy amenewa ndi akubanja, nkhani ya kupeza ma doctor amene anapanga, ma pathologist amene anapanga report limeneli. Mwina poyamba munanena kuti simunakhale ni cha the torture kuti mwambe kuwerenga kumavuti zidatere, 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 koma mwina ngati banja munakhako pasi, mwina ina nkukulongosolerani ulonkulongo, mwina tinali ndi moyo mafunso awa ndi awa ku ma doctors athu popanga autopsy limene ifa. Bullet number C, Chair, on page 58 ikukamba kuti the pathologists did their job and allowed the family members to ask questions for clarifications. They asked specifically for verification that were no malicious injuries such as gunshot injuries, and the pathologists took family members for a visual inspection of the body and there was no evidence of gunshot injuries and the like. Koma atabwera nduna aza justice anakambapo nkhani ya ma gunshot ndi zonzotolozo. Sindidziwa ngati kubanja mudakhala pasi nkukambirana, nkuonapo kuti pena pache panadi chokayikitsa, mwina amene adakapanga nawo witness the actual autopsy akubanja, mwina anakufotokozeraniko ngati mayi osiyidwa wa malemu? Ah, sitinakhalepo ngati banja ndikuyamba kukambirana za mmene aChilima anamwalirira, komano sindinamvepo zilizonse zoti anaomberedwa kapena mwina funso lani likutero, sindikudziwa. Funso langa limatero kuti anduna a justice atabwera, munapanga refer mmene mayankhula nthawi ina kuti mafunso ena ndi amene muli nawo ndi amene amayankhula, adayankhula kuti kumene kunamveka kuna chilongoziko akuti anamva ma gunshot, so amati tifufuzenso ngati community kuti mwina kapena nkutheka kuti palipena pamene panachitika foul play. Nchifana mafunso kuti mwina inunso ngati kubanja, do you have the same sentiments, while referring to the page 58 ya Commission of Inquiry report imene kamba kuti yakubanja mafunso amene adafunsidwa, adaona matupi amene ankapanga, the family member representative amene ankapanga nawo kuyeza matupi amenewo. Nchifana mafunso kuti ngati kubanja mudakambirana nako zimenezo kapena muli ndi mafunso amenewonso? Ayi, sitinakambiranepo, koma sindinamveko kuti ku autopsy apeza kuti zokhuzana ndi ma gunshots. Komabe ngati a Minister of Justice ananena kuti anthu ena amati anamva ma gunshots, sindikuchita presume kuti nde kuti it meant anaomberedwa ndi anthu. It could be the plane itself, I don't know. I think chomwe ndinagwirizana nawo a Minister of Justice pa nkhani ya, ngati ndagwirizana nawo in general, koma poti mwapanga ya ma gunshots iyo, ndiyo kuti mwina it needed more investigation to rule out, not just a sentence or two without anthu kumvesesa kuti kodi izizi anazichosamo chifukwa chani. Zikomo. Munakamba kuti, Chair, ndifuna ndimalize, ndikana pomwe pa autopsy po mwakamba kuti ndamvetsetsa kusekuja mwakambira muja, pa zinthu zimene mwanenaso kuti ngati komiti tifufuze mafunso anu aja, ndimamvetsera ndipo talemba kuti tifufuze akamabwera anthu amene akubwera ndi zonzetolozo. Ndikhulupirira zinazo mwina mwaona ena tinamba kufunsa kale, ena akumayankha kale. The answers are coming in before we make any conclusions and recommendation. Koma munakambapo kuti nkhani ya, ndifuna malize nkhani ya autopsy. The report says the family, after atapangidwa share the autopsy report, were satisfied with it. I want to get, ndifuna ndimve kuchokera kwa inuyo, your personal opinion. Ndi nkhani ya autopsy report, kupatula kupanga leakage kwa the actual unofficial report to the media tisanabwere kwa inu and the pictures, do you have any other, mulibe ndi nkhawa zina zimene si mufuna zitayankhidwa zera pa mwina another fresh autopsy, kapena you are satisfied in the autopsy report? Ndinali poti sindinayiwerenge in its entirety, koma I have no issue with the autopsy report as it stands. Za kutsogoloko zomwe mukufunsa kuti pafunika fresh autopsy, I don't know, mutandiuze ndinu ngati inquiry, ngati mukuona kuti direction ikulowera kumeneko, and if so, that means the family would have to sit down and discuss. I can't answer for the whole family. Zikomo. Then lastly, BFU report, anabwera ena anakambapo kuti Dedza Kasina, muli ndi njira yochenjera yofunsa mafunso ambiri anzanu asanafunse, ndiye tamalizani funso lathu tsopano. Chair, okay, chair. Chair, ukuku ndathana nawo, ndifuna ndipite ku BFU report because mboni yathu masanano sanakambepo za BFU report ndi zina zotero. Ena anakamba kuti imene amakakupatsani report, mwina panali mafunso ena amene sanayankhidwe. Do you fully agree to it or you don't agree, simugwirizana nawo? Palipena muona kuti BFU report inamisa pene ad hoc committee kuthandizeni kuyankha mayankho ena? Tinalidi ndi mwayi ngati ma family members kukumana nawo a BF amene analemba BFU report, poti nafunsadi mafunso ambiri. Ena amalephera kutiyankha, ena amakhala frustrated ndithu kuti munalibe recorder, zina zisitingaziwe. Tikafunsa china, iyayi, mene ngati kuti it was theoretical in some cases, chifukwa choti equipment mundegeyo yochita record zomwe zikuchitika in the cockpit panalibe. So they had to make a lot of assumptions and they had to rely heavily, amati anali ndi source amene amapasa information ina. Titafunsisisa kuti source yo ndi ndani, anakaniratu kupereka source yo. So I don't know, that's why ndimanena kuti ngati information yonena kuti anthu anachedwa fuka function imayamba 10 koloko pamene function imayamba 11, and they premised some of their recommendations on that assumption, which to me was a glaring error, and I pointed it out kumene koko kuti, ah, apa patu mwalakwitsa. There was an whole extra hour, meaning kuti there was no time pressure at all, so what else could have gone wrong? Yeah, so mafunso a BFU ena ndingati amenewo. Zikomo. Chair, that's fine. Okay, no, ndathokoza kwambiri. Ndimangofuna ndifotokoze kuti atipasa ndemanga zawo zambiri. Mukamvetsetsa ndemanga zawozo, zikupita ku phase imene tikubwera, phase 2 ndi phase 3, imene ma kuzabwera ma expert witnesses kuti azatifotokozere. Ndi iwo atipasa zinthu zimene mpaka panopo zilibe mayankho. They have questions zimene ifenso mayankho tilibe, koma tili ndi plan kuti tikapita ku phase 2, ku actual flight, kuti weather inayenda bwanji, air traffic control inayenda bwanji, ulendo ndege imayenda bwanji, ndi pamene kuzakhala ma actual witnesses ndi ma expert witnesses. I'm sure mukamazamvera, mayankho ena azakhalapo. Tikapitanso ku search and rescue, azafotokozaso bwinobwino kuti matupi anapezeka bwanji, sadi anapezeka bwanji, anapanga handle bwanji. Koma kuli mafunso ambiri amene sinu nokha amene muli nawo, Amalawi ambiri, even ifeyonso tili nawo mafunso amene wawo. Koma tinakupasani mpata lero kuti mufotokoze, kuziwa kuti tizakuitananinso mtsogolo zakhala zovuta. Nde mwatifotokozera ndondomeko yonse ndi homework imene ife mwatipasa kuti tikathe kuyankha bwinobwino at the end of the assignment, kuti mwina pazakhale closure pa madera endera. Ndikunena izizi kuti mwina mamembers afunabe afunsaibe zomwezo zimene ife tisakuziziwa. Tifuna ma expert amene abwere kuti azatifotokozere kuti inuyo mukhale satisfied. Fika ife tikakuyankhani, simumakhala satisfied. Chifukwa sitikudziwa china chilichonse, zifunika ma experts abwere azatifotokoza. Ine ndimangofuna ndikupanga preempt poona ni nthawi, komanso kuwapanga guide ma members kuti ntchito sinathe, kuli phase 2, kuli phase 3 imene ibwere, koma inuyo mwapereka ndondomeko zanu. Ndiye tipitirizeni mafunso athu. Mulanje North, Nkhata Bay North, are you asking? No. Ndiye tipita ku Ntcheu Nzonzi. Zikomo kwambiri, Chair. Inenso ndi joina ndi ma members anzanga kupereka chipepeso ndi mmene nkhani inakhalira kuluza Dr. Chilima. Ndimafuna ndingomvesa mwapanga outline nkhawa zingapo zimene maona kuti zizi mwina sizinachite bwinobwino. For example, there was no sense of urgency after ndege itasowa, komanso mene search imene inakhalira in general, komanso mapangaso pick out leakage, zinthu ngati ma images, very graphic images anapezeka kuti ali pa social media, autopsy report ili pa social media, kupita kumaliro security osakhala bwinobwino, befitting kuti family ya late VP ikupita ku maliro. Ndiye considering ndi mmene zinakhalira zinthuzi, zikuoneserabe kuti mwina sanaziyikepo mtima kwenikweni. Then mfano ngofunsa kuti what was the relationship prior to the incident between the late VP and the government in general, the Office of the Presidency, the security agencies? Is it the way they treated the whole incident, is it a reflection of the relationship that was there prior to the airplane crash? So ndifuna ngofuna kuti ubale unali wotani, chifukwa chakuti mayikapo zinthu zingapo zina kuti munthu woti anali vice president tingadikire mpaka 20, is it 24 hours kuti apezeke, ma pictures a ngozi ali mbwe. Ndiye ndingofuna kufunsa kuti ubale unali wotani. Zikomo kwambiri. Mwina mongoyankha mwachidule ndinene kuti yes, it was a reflection of, or rather it was the nature of the way timakhalira, timakumana ndi zinthu zosiyanasiyana, zina public, zoti alese amaona kuti apa tuzalakwika, zina zoti mwina sitiyankhula. Koma to be honest, paja timachokera ku kesi yoti a partner awo ana boma lawo latonse lamanga. That in itself says a lot. Thank you. Ndimangofuna ndi mwina njira ina ya funso lina imene anafunsa ya relationship. A former vice president anali hard working kwambiri, Amalawi tonse timadziwa, komanso anali munthu amene anali very loyal. Ndi ndifuna timvetsetse kwa inu kuti ilipo tsiku limene a former vice president anakana kutumidwa ntchito, pakuti ulendo uwu tikudziwitsidwa kuti anali delegated kuti apite ku Mzuzu, kuti apite ku Nkhata Bay. Mukuona kwanu ndimene mumadziwira iwowo kuti anali in any position kuti atha kukana kapena amene akuvomereza? Ayi, iwo sakanakana chifukwa amalemekeza kwambiri mpando wa upresident, and he was very bureaucratic in it kuti respect that seat, and he was actually looking forward to be assigned zinthu chifukwa pa nthawi yambiri amapezeka kuti ntchito zikuwachepera. Zikomo. Zomba Thondwe. Yes, thank you so much, Chair. Yeah, I think, Chair, mundilolenso nanenso ndipereke my condolences to the entire family through my Mary Chilima. Ndimafuna, Chair, ndikhangati pang'ono ndikufoke mafunso ambiri amene afunsa North linked, is linked ndi zimene ndinali nazo. Nde mwina ndiyambe ndi ili lonena kuti ndimangofuna maganizo anu motengera ndi mmene mwayankhira, khangati kuvomereza kuti pakati pa malemu achilima, Saulos Chilima, ndi akuboma pakuoneka ngati panali kukayikirana ndi mmene mwakambiramo. Nde ndimafuna kungokhala ndi chithunzithunzi kuti ndimaona apa mmene mwaperekera ndondomeko yanu, mukunena kuti panakhala about 5 hours asanakuuzeni chomwe chikuchitika, foni yanu ngakhale inali yoyaka. Komanso mmamva bwanji, pepani mwina ndikukumbutsani zowawa, mmamva bwanji kuti Dr Sikwese abwera kudzakuuzani pakati pa 3 koloko ndi 4 koloko? Mnanena kuti inali itapitira 3 koloko komanso isanakwane 4 koloko, ngati ndakumvani bwino. Nde mmamva bwanji kuti Dr Sikwese abwera tsiku la ngozi lomwelo, akuwuzani kuti ndege yagwa, komanso ndi amene ali wamkulu kwambiri kuposa aliyense ku office kwa malemu amuna anu, pamene nthawi yomweyinso, nthawi imene akuwuzani aSikweseyi, a President akulengeza ndi boma lonse kuti panopo ndi tikatengeranso pa page imene munatipanga refer, pa page 75, kuti cham'ma 3 koloko ndi pamene a President anazaona kuti nkhani yokhala ngati ndi a serious, koma nthawi yomweyinso ndi imene amakuwuzani aSikwese, amene ndi mmodzi mwa boma, kunena kuti ndege yagwa? Kutanthauza kuti chithunzithunzi chimene tikuchipeza ifeyo nchonena kuti zinadziwika kuti ndege yagwa ndi aboma pa nthawi imene itangopitirira 3 koloko. Pa nthawi yomweyi ndege aboma akunena kuti yagwa, koma a President akupita kukaluza dziko la Malawi kuti kuyambira panopo ndege yasowa, tiyamba kuyiyang'ana, muzitipatsa, ndauza ame kuti azitipatsa malipoti amene ndege kafukufuku akuyendera mawu azifolo aliwonse. Chonsecho kumbaliku akudziwa kale kuti kudzera mwa Sikwese akudziwa kuti ndege yagwa. Mutalumikiza zimenezi, ngati nafedwa pepani, munamva bwanji kapena simunaganizire mbali imeneyo? Ah, zikomo kwambiri, Honorable. Pa nthawi imeneyoyo sindimadziwa kuti chikuchitika kwina mwina kunjaku ndi chani, kaya kwa President kapena zimenezo tinazaonano powerenga iti. Koma pa nthawi yomwe anabwera Dr Sikwese sinali ma 3, inali cham'ma 4, and chomwe ndikukumbukira ndi chokuti sindikudziwa kuti kodi iwo word yo anangopanga okha kapena anali atauzidwa kuti azanene choncho kapena anali ndi information, koma ndimakumbukira kuti analitchula word loti "crash" because it changed everything for me. Munthu woti ndimaona ngati mwina achita emergency landing kwina kwake, nde sindikudziwa kuti mwina funsolo linatalika, pepani, mwina mundi mati bwanji? Through Chair, pepani, ndimanena kuti kutengera mmene mwafotokozera nyumba ino kunena kuti munamva zokuti ndege yagwa cham'ma 4 koloko kuchokera kwa Dr Sikwese. Yes. Chonsecho dziko lino linali kalikiliki kumanena kuti tikuyang'ana position ya ndege kuti tidziwe kuti chachitika ndi chani, kuti yagwa kapena sinagwe. Koma apapa zikukhala ngati amatsimikiza kuti ndege yagwa. Zimene ndimafuna kuti mungoona kuti mmene ndikunena ine, zimene zikusiyana ndi chithunzithunzi chimene Amalawi amapatsidwa, kukhala ngati sakudziwa kuti za ndege zili pati. Ndiye ndimafunsa kuti inuyo munaganizira kumbali imeneyi kapena simunaganizire kuti komatu aSikwese aja anatiuza mma 4 koloko, koma timalandira ma itapitiranso 4 koloko, timalandira ma updates pa MBC TV 4 koloko mutauzidwa kaenda aSikwese, timalandira ma updates onena kuti tikuyang'ana kuti tidziwe chachitika kwa ndege ndi chani, yagwa sinagwe, chonsecho awa ananena kale kuti inagwa? Sindikukhulupirira ngati kama ndimvesa pamenepo. Ndakumvetsani, komano mwina kumvetsetsa kwanga kunali kokuti kuchokera pa nthawi yomwe anayamba kuzandiuza ine muja, anali ino pa search and rescue, kuti ino afuna akayipeze komwe yagwera, osati kuti akuyembekezera kuti idakalibe mmalere, chifukwa choti nthawi ya izi, ndingoganizano mmene mwandifunsa mwete, koma pa nthawiyo sinalinso kuganiza zonsezo. Pa nthawiyo I was just in shock kuti ndekuti apapa tikuchita deal ndi munthu woti wavulala mwina, osati kuti mwina wapanga emergency landing, kuti solo zamaliro wasn't even in my mind. Ndimaona ngati aChilima tapezabe, koma nkaona ndimakhala frustrated kuti chifukwa chani akuchedwa, mwina he's bleeding somewhere along with his colleagues. Kaya mwina funso likundivuta kuya, mmene ndingayankhire ndi choncho kuti sindikudziwa kuti, yeah. Okay, zikomo kwambiri. I think kwinako itakhala opinion, koma Chair, my interest was kuti for the first time tadziwako kuti munthu amene anatchula kuti ndege yagwa koyamba ndi siku ilili, siku lomwe la ngozilo, nthawi ya ma 4 koloko, ngakhale timang'ana, koma ndali ndi at least confirmation on the first same day. Kachiwiri, ndikukhulupirira ndi choncho eti. Kachiwiri, Chair, ndimafuna ndingofunsako in general kuti manong'onong'o ena amanena kuti panali mwina nkhani ngati zooneka ngati za upandu. Kutabwera kuno aValera ananenapo maonena kuti aChilima anadzayankhula maonena kuti ngati kuli kufa kundege, mundegemo ndikafera konko, ngati kuti oyamba singakhale ine. Ananena something like that. I mean, akukauluka makwala ake, ndipo amamvekanso manong'onong'o onena kuti anthu ena anachenjeza aChilima kuti musakwere ndege imeneyi, iwowo nkumabweretsa mawu ngati amenewa. So ife tilibe umboni, koma timafuna kuti Amalawi tikamamaliza mkumanowo titengerepo mwayi, mwina mafunso ena ngati amenewa tizitha kumayankha, kuti mwina commission of inquiry yathu ikhale yaphindu kupanga clear zomwe zili zonama komanso kutsimikiza zomwe zili zoona. So Chair, through you, I would want to request ngati angatipatseko any picture to do with the same during a night before. Zikomo kwambiri for now. Inenso kwambiri kumva mawu amene aja kuchokera kwa aValera kuti aChilima anayankhula mawu amene aja, it was very strange to me, chifukwa aliyense amadziwa kuti aChilima tikamayenda amayendetsa okha galimoto. Chifukwa chachikulu chinali choti amakonda kunena kuti nditati ndachita ngozi ndizafe ndekha, ndisazaphe munthu, mwana wa munthu wina. Nde kuti amadziwa kuti akukakwera ndege ndi mayi Shanilu ndi achimanene akapheni, anthu onse aja, nde akachite dala, ayi, not Saulos Chilima, never. Context mwina yomwe inayankhulidwa mawuwo, ngati anayankhulidwadi, mwina ndi yomwe is missing, koma sindikukhulupirira kuti amapanga challenge kuti olo nditafa palibe vuto. No, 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 no. He was a very cautious man and amakhala, he was a very health conscious, kuonesesa kuti iye akuzisamala, munthu woti akufuna akhale ndi moyo wautali kwambiri. Nde ndichowawa kumva kuti mwina anthu amaganiza kuti iwo anali ndi ngati death wish or something like that. No, I can confirm kuti absolutely not. Zikomo. Chair, pomaliza. No, mwina ndifunse munjira ina. A former vice president, mene mukwaziwira moyo wawo, amayenda ndi mantha? Panali nthawi inayake imene analandira ma threats ena aliwonse? Was he living in fear? Our vice president was cautious chifukwa ndiziti amakhala atcheru nthawi zonse, ndingamasulire choncho. Mbuyo mu ma attempts alipo on record, so I don't want to go into detail, koma we are aware of him being stoned ku Phalombe, Machinga, I think at some point Mangochi or something, nthawi ya campaign. So ma attempt ena amatha kubwera anthu mwina woti akuwauza kuti, "Eh, muzikhala osamala, muzikhala osamala," ndi amakhala osamala. Ngati ifeyo amakhala nafe very careful kuti tikati tiyende ndi kuti nthawi zonse pazikhala security, even just to go pamalo papang'ono, 'cause amati sumadziwa bwino mitima ya anthu and not everyone is a friend. So because of the position that he was in, he had to be cautious. So he was very cautious and always careful. Chair, my very last one is just to confirm kuti you've mentioned that you tried to get a picture kuti munayesetsa nthawi imene ma amakupangani brief anzathu awa amene anatulutsa ripoti aku German na BFU kuti ayankhe mafunso ena. Zambiri zimaoneka kuti mwanenapo kuti chifukwa kuti panalibe ma instruments angapo, kuphatikizapo flight data recorder komanso anyway, zoti zathandizire kufufuza chomwe chachititsa ngozi, ngati tingachitchule kuti ngozi. So munanena kuti chifukwa kuti amangopanga assume zambiri, mutafunsa kuti akupatseni mayankho ena amene samamveka, zinaoneka kuti anthu ena ake akuwakakamiza. Actually ananena okha kuti anthu ena ake akuwakakamiza kupanga zinthu zopita mu njira ina yoti yosiyana ndi the norm. Ndipo inu mutayesetsa kuti atchule, anakanitsitsa kuwatchula. Would you confirm? Honorable, I think mwandichitako misunderstand pang'ono. Okay. They admitted kuti they were working on assumptions because there was no cockpit recorder, so there was no black box, so a lot of information on what was happening in those final moments they did not have. Komano amanena kuti pali information ina yomwe they had to rely on a, can I say, a government source, koma anakana kutiuza chifukwa ife timanena kuti government source yo ngati anali amene anakuuzani kuti ife timasati niyo zoti function iyamba 10 koloko munazitenga kuti mpana muyike mripoti. Ndamati ayi ayi, zinazi amatipasa munthu amene timagwira naye ntchito, koma sanatiuze kuti munthu anali ndani. Ifika tinawuza kuti, "Ah, munthuyo ndi amakuuzani zina zolakwika." So we don't know how much was right and how much was, so it didn't feel like completely independent as a report. Thank you. Thank you, Chair. Zomba City South. Thank you so much, Chairperson. Madam Chilima and Mike Amoto. I would like also to join my friends in conveying our condolences from the people of Zomba City South. Pepani kwambiri. Ndi ndi mafunso atatu kapena anayi, ndingofuna just to follow up. Ndili pa page 2 ya report yanu. I think sindiwerenga paragraph yonseyo, koma munalemba kuti, "I was therefore surprised when later he informed me that he would go to the funeral. I asked how, and he said that the presidential program had changed from 1 to 5 p.m. departure." Pamenepa, did he inform you where this communication came from? No, he did not, Honorable. Yes, thank you very much. I'll move, Madam Chilima, to page 3. Munalemba za around 3 p.m. kuti Mai Valera anakupezani ndi iwo ndi amene ananena kuti the plane was missing. Tangochitani confirm kuti nthawi imeneyi boma linasanakuwuzenibe kuti ndege ikusowa, chifukwa rescue efforts, search and rescue efforts zinali zitayamba chama 12:45. Tachitani confirm kuti boma linasanakuwuzeni officially. Ayi, boma linali lisananene. Zikomo kwambiri. Ndipitirirabe pa peji yomweyo. Anzanga akuzomba Thondwe anafunsa za Dr. Squese kuti anatiuza kuti the plane had crashed, ndi mwachitanso confirm kuti mawu ake anali omwewo, a crashed. Ndinanenso ndimaganiza zomwezo kuti komatu tinali tikuwuzidwa kuti ndege yasowa, koma apa anakuwuzani ndithu crashed. Ndi mwachita confirm. I hope it's on record kuti mayi Chilima anatawuzidwa kuti it had crashed. So Chair, this is for noting. Ndipitirirabe kupita peji inzake. Mafunso anga ndongofuna confirmation, mayi Chilima. Pa page 4 mukuti, "Around 11 a.m. I started getting condolence messages." Tikumbukiranso kuti malipoti amene tili nawo, ndege inapezekanso around the same time. Tachitaninso confirm kuti boma nthawi imeneyi linasanakuwuzeni kuti ndege ija yapezeka itagwa. I confirm, koma mwina ndinene kuti palibe wa boma amene anabwera kuzatiuza kuti ndege yapezeka kapena kuti aChilima amwalira. Tinaonera pa social media. Siko. Zikomo kwambiri. Ndiye ndipita chakumapeto. Munanena kuti mukupita ku Nsipe, anthu amagenda, ena kumati, "Tayimani tiaone a VP komaliza." Ndiye munanena kuti you were given inadequate protection. Ndimafuna mungochita describe the security detail at that time, kuchoka kuno kafika ku Nsipe. What was the security detail like? I think tinali m'manja mwa MDF, komano ngati ndisakunama, convoy yathu inalibe yamagalimoto angapo, koma a MDF ngati anakwana 10, ndakayika. Komanso chifukwa choti moyo wa okhala mkazi wa VP, zoyenda m'ma convoy tinazolowera, ndi makhala ndi formation yake yomwe amapanga anthu akamayenda, koma timapezeka kuti anzathu a MDF mwina formation imeneyoyo imavutirapo, moti to be honest, apolisi athu amene tinali nawo had to eventually take over ndikuyamba kuchita radio kwa anzawo kuti timakumana, timati tikamafika mwina paDedza tikuchitanso join ndi apolisi ena kuti tizikhanga tikuchulukirana. Tikamakafika mwina kumapeto aDedza, aNtcheu akuchita take over, etc. So police had to come in because of the work of our close protection officers who now took over from. It's unfortunate, but it's the truth kuti the way the MDF was handling it with their small numbers and ma crowd mmene amakhalira, tikamafika mma city center there would be hundreds and hundreds of people, onse afuna agwire coffin, onse afuna. So with 10 people, at some point one of the MDF anadzakhala ngati afuna kugwa, and timadziwa kuti uyu akangogwa ndekuti afera pompo, apondedwa. That's how bad it was tikamayenda mma city. So we were very traumatized kuti MDF tikamachita approach city center, akaona chigulu cha anthu chija amazangoyima suddenly, ndekuti aliyense kumbuyo makhala sudden, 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 pamene normally umayeneka kuti ina ikuyenda uku, ina ikuyenda uku, kuti uyu akamayima uyuso athe kuyima, wakumbuyo kwali patali. Koma mukakhala ndandanda otere, nde there were a lot of things that didn't go well in terms of transportation yokafika kuNsipe. Siko. Yeah, Chairperson, zikomo kwambiri. Convoy imene inandidusa pa Lake View, ndi ndikumvesesa chimene mayi Chilima akunena. Komalizira, Chair, funso lomaliza: chinatengera President opuma mu presentation yanu, komanso tili nazo ma records, 4 months. Kuti commission of inquiry ayichite institute, ndimafunabe mungotiuza kuti ngati family, nthawi imene ija, 4 months sitikudziwa chimene chanchitikira vice president wathu, inuyo bambo akunyumba, ngati family mmamva bwanji? Chairperson, I submit. Ah, zikomo kwambiri, Honorable. Actually, ngati family tinazayesa kupemphako kuti mwina tipeze mpata kuti tikakumane ndi a president, tikafotokoze madando athu osiyanasiyana, koma unfortunately I think tinazangi request ya kunena kuti meeting yomwe tinazapasidwa inali mu January 2025, patadusa nthawi yayitali kwambiri. And unfortunately at that time ngati abanja sitinapiteko. Actually, ngati ndikukumbukira bwino, mwina ndisayankhulira anzanga, koma imakhala ngati ya compulsory yoti anthu amauzidwa kuti apite akakumane ndi a president, and amauzidwa kuti alemberetu zomwe akukanena zimenezo. Koma this is hearsay, nde mwina kungokupasani ngati some information yowafunsa anthu ena amene anga ma experience awo. Koma ngati ifeyo tinayesa kupempha meeting, sinatheke. Ndayiwala, at some point I think I even spoke to the First Lady asking her kuti ndimafunako meeting, nde anandidziwitsa kuti, "Ah, pakali panopa mwina ali busy bwana, koma ine ndikhoza kubwera ndi azimayi akutchalichi." Ndi ndinawuza kuti ayi, ayi, zomwe timafuna kukambirana si zoterozo. Koma no, that was our experience generally, kuti mpata woyankhula ndi a president sitinalibe. Ndikhulupirira tafunsa mafunso okwanira, almost 2 hours. Nde ndi amene ali ndi mafunso ena, funso limodzi aliyense amene akufuna funso limodzi, ndi apempha iwowo kuti alembe, mwina athe kuyankhira nthawi imodzi ngati mafunso ali ochepa. Koma ndimpasa aliyense funso limodzi, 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 limodzi. Nde tiyambe ndi amene munayamula mwachangu, Mwanza Central, Lilongwe Mude. Kenako mutha kuyankha ndi Dowa Kasangazi, atatuwo, ndi kena tibweranso atatu omalizira, yeah. Zikomo kwambiri, Chair. Namvetsera mwachidwi presentation ya Madam Chilima. Ndiye ndimangofuna be pa issue ya kusintha kwa decision yopita kumaliro. Ngati munamva bwino, munanena kuti chifukwa chimodzi cha zimene maganizo opita kumaliro amaoneka ovuta unali ulendo wa president, kuti unali 1 o'clock masana, ndiye kuti apite kuja, abwere, zimaoneka kuti zosatheka. Titanena kuti mwina chiganizo chiso kwambiri chinapangika chifukwa chokuti program ya president inasintha kuchoka 1 koloko kufika 5 koloko madzulo, mukhoza kugwirizana nawo kapena maganizo ameneyo? Eya, ndikhoza kugwirizana nawo chifukwa chokuti kuchipanda program kusintha sakanakwanitsa kupita. Zikomo kwambiri. Chair, anakamba mawu amchingerezi okuti toxicology. Ndimaona ngati mchichewamo mwina poti Amalawi ambiri akumvetsera, munanena kuti ma test amene sanachitike nthawi imeneyo, kapena ndinene kuti mpaka na pano sanapangikebe. And kodi ino tikati toxicology, amafuna kupeza chani akamayeza zimenezo? Honorable, poti zimenezo nanenso ndinazitenga mu commission of inquiry, zoti nawonso amadandaula kuti toxicology sinachitike, and mwina angayankhe bwino ndi amene anatenga ma sample, kuti kodi ma test amene amafuna kupanga nawo ndi chani, amene ali anthu amene anapanga mwina ma autopsy. Ziko. Thank you very much, Chair. Lilongwe Mude. Thank you so much, Chair. Ndimafuna ndiyambe nkunena kuti ndikugwirizana nanu, Mayi Chilima, kuti mukudabwa nkhani ya function, kuti Kuti BFU report, ndipo ngati muli mafunso ambiri ena akuyambira pamenepa, BFU report amanena kuti ndi 10 o'clock nthawi yoyambira function, pamene inu mmadziwa komanso anthu ena amadziwa kuti yamba 11 o'clock. Ndimafunanso nnene pano kunena kuti wonse amene abwera atiuza kunena kuti zimayenera kuyamba mma 11 koloko. Munthu mmodzi yekha amene adatiuza za 10 koloko ndi anduna a Justice, ndi amene adatiuza kunena kuti out function imayambira 10 o'clock. So mwina tifufuza pamenepa kuti iwo adamva kuti, chifukwa wina aliyense akunena za 11 koloko. Koma funso langa lubwera apa, nkhani ya nthawi yonseyi tinagwirizana ndipo ndimamvetsetsa, nakufunsaninso kangapo ndipo ndinalimbikira nkhani ya delegation. Panabwera comment kunena kuti a Vice President was delegated, a comment that came from us, koma inuyo munakanitsitsa ndipo simunayankhepo nkhani ya delegation. Ngakhale ntafunsa za ku South Korea, simunayankhepo nkhani ya delegation. Ndiyeno ndimafuna ndimvetsetse bwinobwino kuti kapena ine sindinamve bwinobwino kuti inu munanenapo kunena kuti he was delegated kapena kuti anatumidwa. Ah, pamenepo ndoti ndiyamba kuyankha zinthu zoti sindikudziwa. Mmene nanenera, iwo anazangondiuza kuti ndipita. Whether he was delegated or not, nde ndiyamba kuchita speculate. Ziko. Dowa Kasangasa. Zikomo kwambiri, Chair. Munadzafotokoza, Mayi Chilima, kunena kuti kuchokera pa page 75 ya Commission of Inquiry report, a President amene ndi a former President anazindikira kuti nkhani iyi ndi ya serious chama 3 o'clock. Ndiye ndimafuna ndidziwe kuti kodi ni ndani weniweni mwina mu ripoti mwamene anapereka information imeneyi kuti 3 o'clock ndimene a President anayamba kukhala serious kuti ayi, nkhani iyi ndi ya serious kwambiri? Chifukwano kunoko ku komiti kuno tinalandira information kuchokera kwa anduna akale a Harry Mkandawire kuti itatha 4 hours kuchokera pa nthawi imene ndege inanyamuka ku KIA, amadikira kuti 4 hours ithe chifukwa amaganiza kuti no, popeza muli fuel wa 4 hours, mwene ikhoza kukhala kuti ili kwina kwake. Koma cham'ma 1 search and rescue inayambika, ndipo mukukamba kwawo a Harry Mkandawire amanena kuti amalumikizanabe ndi a President opumawo komanso a commander. Ndiye ndimafuna ndimvetsetse bwinobwino kuti za 3 o'clock zikuchokera patipati. Honorable, inenso nangowerenga mu report zimenezo, chifukwa alemba kuti at around 1500 hours the SPC, the MDF commander, the Inspector General of Police and the Minister of Health went to Kamuzu Palace to see His Excellency the President. It was during that meeting that His Excellency the President understood the gravity of the situation. I'm just quoting the report. Nde sindingaziwe kuti mwina amene analemba report ndi amene anganene kuti akati understood the gravity of the situation at 3 o'clock amatanthauza bwanji. Mangofuna ndimve clarification kuti mwina mukumvetsetsa kwanu mmene mutawerenga ripoti maona ngati kuti no, mmene zikunenedwa kuti a President anapanga understand gravity of the matter around 3, ndiye kuti search and rescue inayambika nthawi imeneyo kapena inayambika mwina nthawi imene amanena a Harry Mkandawire kuti immediately after 4 hours, chama 1, search and rescue inayambika? Zikomo kwambiri, Honorable. Report ikupitiriza kuti it was during that meeting that His Excellency the President understood the gravity of the situation and immediately instructed that a more comprehensive search for the aircraft needed to be instituted. Ndekuti mwina the prior search was not comprehensive. That's my understanding. Zikomo. Come on. Last questions. Nzonzi, Chair Nzonzi Vai, and then there's Akasina, ndetimaliza kunoko ndi Zomba City. So, Zikomo kwambiri, Chair, potipatsa mwayi anthu aku Ntcheu Mvaye kuti ndiafunseko mafunso awiri Madamu Chilima. Poyamba, pepani. Chifukwa chakutaya okondedwa wanu komanso the Vice President. Kumawaku Mayi Idini anauza komiti ino kunena kuti adayitanidwa ku Area 30 kuti akatenge zina kapena tsono kuti katundu wa anthu amene adachita ngozi ndikumwalirawa, ndipo iwo adakapatsidwa foni. Ndimangofuna ndidziwe kuti kodi nanunso munali ndi mwayi woyitanidwako? Ngati mwayi wodalipo, akuthekerako kuti adachita recover zinthu zina za malemu Dr Saulos Chilima kudalipo andi mudapatsidwa? Ngati mudapatsidwa, mudapatsidwa chani zimene mwina kuthekera kulipo kuti mwina mutha kutithandiza komiti ino kuti mwina tithe kuthandizikira mukafukufuku wathu? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Honorable. Ine sindinalandire personally zinthu zawo. Ndimakumbukira kuti tili ku Area 12 ndinazapasidwa korona anamwalira nayo uja, watch yawo ndi ring. Zinali mkakontena, zidakali mkakontena momwemo, ndi bracelet yomwe amavala. I think sindikumbukira bwinobwino, komanso later, chifukwa zina zamapasira apolisi athu, anatipasira chikwama chawo ndi coat zomwe zinali completely drenched in jet fuel, zimanunkha kwambiri zoti timazisiya panja kuti mwina fungo for a long time. Nkhani ya mafoni, I had to start asking patadusa mwezi. Ndikuona kuti mafoni sakubwera, ndinayamba kufunsa, kuyamba kuvutisa kuti kodi mafoni ali kuti, mafoni ali kuti, and why are they being held? Zina zonse mwapereka mosavuta, mosafusidwa, koma mafoni were withheld until over a month, pamene tinazapasidwa mafoni awiri ophwanyika. I think we are missing one, but I can't confirm, but I think he had three. Komano tinapasidwa after following up kuti kodi mafoni, mafoni bwanji, because I just felt like kuti I didn't understand why they were being kept for so long. Zikomo. Thank you, Chair. Dedza Kasina and then timaliza ndi Zomba City South. Chair, sintenga nthawi chifukwa mafunso angapo amene afuna ndifunse Mvai has just asked and anafunsanso ku Lungemude ya delegation, koma ndimafuna ndifunse mwina just a supplementary, an extension, funso amene afunsa ali Ntcheu Mvai ya katundu amene mu anapangidwa recover. Nkhani ya foni, you said you think he had three, mganizo anali mafoni awi. I wanted you if you can be certain kuti anali mafoni angati out of the two munalandilawa, nali awiri okhawo kapena pananso foni ina? And if those phones mwanena kuti anaphwanyika, ena amati ayi, the phones were tampered, some information were taken out in the phones. If you can, if you are able, ngati mungathe kuyankhulapo pa nkhani imeneyo to confirm or speak something about it. Coat ndi the bag idapangidwa recover, tinalandira umboni kwa Valera anena kuti he was amanena kuti akafika ku Mzuzu akavalira ku Mzuzu zovala kuti apita no kumaliro. Popita sanavale suti, ngakhale anthu amanena kuti ena amakabe kuti ayi, mwina zovala zimene zinaoneka mthunzi zinazo si zimene adavala ku nyumba. I'm not so sure if you're comfortable to speak about it. Ndikuti zinabwereradi zovala zino zinali bag imene inabwera ndi enawo. Pomalizira, Chair, I will only ask the Madam Chilima, mwandiwerengera bwino page 75 on that bulletin at around 1500 hours imene ikamba za comprehensive change, comprehensive search rather. Through you, Chair, I would ask you mukankafusawo if you can read for the committee and your understanding of it, the paragraph above at around 1500 hours imene kwamba ndikuti the commission further established that. I would want you to just to read that and speak to it if you can. I submit, Chair. Pepani, Honorable, funso loyamba lija linalilo kuti? Ndimafunsa kuti ndimafuna ndikanafunsa nkhani ya mafoniyo kuti munapatsidwa futi amayi Adina ananenanso kuti imodzi, I think, ya 08, so anali mafoni awiri. So anayafunsa kale chemwalanga kuntcheu mvayi, ndiye mwanena kuti you think he had three phones for munalandira awiri okha. Ndiye ndimafuna mupange confirm kuti anali ndi mafoni angati, ndi kuti is it true that the phones were tampered with, kuti mwina some information were extracted out of it as aseko amene ena amanenera mphekesera zina, ndi nkhani ya zovala, ena amati ya zimaoneka ma picture aja, sadly, ena amati si zimenezo, anachotsedwa zovala, koma tikumbukira avalira adanena kuti zovala zawo, masuti awo adanyamula kuti akavalira ku Mzuzu Hotel. Zimenezo zinabwereranso zimene zinapezeka bag munalandirayo? I wanted to confirm on that one. Then lastly, kungondiwerengera the page 75, paragraph ya mwamba ya imene munawerenga musi mwache. Okay, zikomo kwambiri. Mafoniwo I can't confirm kuti analipo awiri or atatu, chifukwa chokuti amasinthasintha, nde koma ine ndinalandira awiri and mwina ndophwanyika kwambiri kuti sindikudziwa kuti anachitidwa tamper with or not, koma kuwasunga kwa mweziko ndi kumene kumandipasa nkhawa kuti akutani nawo, chifukwa zina zonse anangopereka mosavuta, koma mafoni okhawo mwina atha kudzafotokoza chifukwa zake. In terms of zovala, sindinalandire zovala kupatula coat yawo zoti amayenika nditero, nditi sindinalandire zovala zina zilizonse, ndinangolandira coat and chikwama chomwe ndikunenacho ndi briefcase, osati chikwama cha zovala ziko. Yeah. One remaining on the Commission of report, page 75, which she was referring to. Yeah, so if you can read for me and speak, mnawerenga ya at around 300, 300, 15, 1500 hours, 3 o'clock amene. Then mafuna mundiwerengere ya mwamba mwacheyo before that paragraph. The Commission further established that at 12:15 hours, His Excellency the President understood the MDF commander's telephone call as an alert to the effect that the aircraft was failing to land in Mzuzu due to bad weather and may be on its way back to Kia. At this point, His Excellency the President advised the MDF commander to report back on the progress within 4 hours. Tipitirize? No. Munawerenga sopano ina ya musiyo, so I wanted you to speak to it. How do you understand it? Hani ya comprehensive search munakamba ya this paragraph ya musiyo ndi paragraph ya mwambayo imene mwawerenga pano payo. Okay. Ababa, I understand kuti 12:15 hours ndekuti MDF commander anadziwisa president kuti ndege sina sindozoti anauza chani, koma anauza kuti ndege, anauza zinthu zoti zinapangisa kuganiza kuti ndege ikukanika kuchita land. Komanso mukumvesera, ngati ndisakulakwitsa mene ndimamvesera testimony ya a commander opuma, nthawi izi zikukhala ngati zasintha. It seems like maybe a president anadziwa ile, koma I could be wrong. It's something worth checking and muone kuti pena pake anazalembanso kuti at 11:35 ndi pamene anauzidwa. Nde it's very confusing kuti nthawi yeniyeni inali itiyo, but all I can take away is kuti there was no sense of urgency. Thank you. Timalize ndi Zomba City South. Zikomo kwambiri, Chair. Ndimangofuna Madam Chilima kuti achite confirm kuti SKC anaziwa za anachita decide zopita ku Nkhata Bay madzulo. Tachitani confirm, madam, madzulo apa 9 June. Zikomo kwambiri, Honorable. Ineyo anandiuza usiku, so I can't really know kuti what time he decided. Zikomo. Chair, ndimafuna kuti madam achite come out clear kuti anauzidwa usiku, chifukwa tikucheza ndi asilikali, Chair, mukumbukira enafe timanena kuti zimakhala ngati pali disjoint ma decision a Vice President ndi communication ya ku MDF in terms of the command kuti Vice President akupita ku Nkhata Bay. Nthawi zimasiyana, zimakhala ngati communication ya ku MDF inachitwa document 1529, pamene ma instructions amapita down kukafikano 1732, ndege itatera ku Mzuzu, ndimene ma pilots amauzidwa kuti muli ndi next assignment mawa. Koma apa madam akutiuza kuti iwo anauzidwa usiku. Ndifuna timanena nthawi imeneja kuti pali mismatch, and Madam Mary Chilima akuchita ndi confirm kuti ukhala ngati SKC anali mbuyo, MDF inali kuchita communicate in advance before the Vice President. I just wanted to say that. Titsekeretu. Sorry, Chair, I'm confused with that comment that has been given at the end. Is it what we have heard or it's his opinion? Because what we have heard is not the comment at the end. I'm confused. Ndimafunsa kuti mayi Chilima achite confirm kuti a VP anauza nthawi yanji zoti akupita ku Nkhata Bay. Atiuza kuti ndi usiku. Ndiye ndimafunsa kuti kodi decision anapanga usiku? Ndi atiuza kuti iwo anangouzidwa usiku. Ndiye ndimanena kuti communication, ndinafunsanso atabwera anzathu a army kuti bwanji zikukhala ngati zikusiyana, chifukwa mu MDF report, communication from MDF headquarters to operations was at 1529, ndipo mapilot anauzidwa ati 1732 atafika ku Mzuzu. Mukhoza kukumbukira kuti zimene zinali choncho. Then machita no follow up with the, Madam Chilima kuti kodi iwo anauzidwa nthawi yanji, to reinforce kapena to dispute that disparity that we had detected earlier. Ndi akutiuza kuti anauzidwa usiku. Ndiye ndikunena kuti that discrepancy still stands. You might want to comment on that, Chair, through Chair. No, I'm not opening debate for members. Imene ndi debate imene tikambisane. And if it's, I think he's probably stating his opinion. He may have to defend it as tikafika ku analysis. Sifunso kuti Madam Chilima ayankhe. Ndi I'm agreeing with you kuti iyoyo ndi opinion yawo. At an appropriate time, if this is a material, a substantive issue, we'll have to discuss it, all right, and frame it up. I'm sure I've answered you, Lilongwe Mude. So mangofuna kuti ndiamasule Madam Chilima kuti mafunso tamaliza. Ine ndimangofuna kudziwa umoyo wanu kuti chokereni tsiku limene uzafika tsiku la lero, mukuyang'aniridwa, mukusamaliridwa, boma likukusamalani, ndipo chiyembekezo chanu ndi cha mtundu wanji pokhala anafedwa? Kuli mapenshoni, kuli ma damages ena ndi ena. Chiyembekezo chanu ndi cha mtundu wanji? Zikomo kwambiri, Honorable Chair. Ndinene kuti chichitikireni zovuta, ma benefits anapitirira mpaka na nthawi yomwe tinakavota. After kuvota, tinabwerera to being normal civilians. I think about maybe 6 weeks ago, Honorable Chisale anandiuza kuti, "Ah, ndamva kuti mulibe security, nde ndikudziwiseni kuti a President anena kuti tikupaseni security." Ndi anatipasa apolisi apageti ndi oyenda nawo amodzi. Komano in terms of ma benefits ena onse, zimenezo zinatha. Komanso Koma my understanding is kuti act yathu simachita provide, and I think my understanding from kuyankhula ndi Honorable Chisale kunaliko kuti they are trying to amend the act kuti it should now start taking care of anthu osiyanasiyana ngati ifeyo, oti mbuyomu panalibe provision ina iliyonse. Koma ndinene kuti aboma lakale anati they maintained mpaka na nthawi yomwe the governments were changing. Thank you. Ndathokoza. In terms of pensions, tinalandira, koma pa nkhani ya ngozi specifically, kuti any sort of compensation, nde no. Ziko pepani, ndati ngozi koma crash. Zikomo. Na ndathokoza, ndathokoza kwambiri, chifukwa ifeyonso, apart from your mental state, your welfare ndiyofunikira kwambiri kuti mupitirize kukhala bwinobwino, kuzisamalira, kuyang'anira ana, kuti somwina masomphenya ena ndi ena amene anali nawo a former vice president mwakwanirise. Koma china cholinga chawo kuti banja lanu likhale bwinobwino. Nde tikhala nafenso tikuwunikira mbali imeneyo ya compensation iyo. Ikanachitika mwachangu, zikanatichitira bwino. Koma ndikuthokozeni kuti tacheza nanu pa nyengo yovuta, yowawa, koma mwatifotokozera za kumtima kwanu. Ndikakumvesesani, mumanena ndi mtima wanu wonse, mukhudza, simumabisa china chilichonse, mafotokoza china chilichonse, zatipasa chithunzithunzi chokwanira. Pana mbali ina imene ife sitimaziziwa, sitimadikira kuti mwina timve mbali yanu, koma kuli ma gaps ena ndi ena, ma grey areas ena ndi ena amene tikhati kufufuzafufuza. Ndetu kutsimikizira ndi komiti ino igwira ntchito yofufuza kuti mpaka na chilungamo chidziwike, chenicheni chidziwike, kuti mwina pasakhale closure tsiku lina. Koma ndikuthokozeni kupezeka kwanu. Pempho langa ndikuti Ambuye akutsogolereni, akhale nanu, akutonthezeni, akupatseni mphamvu. Ndipo Ambuye akhale nanu. Mutha kumasuka kuti Pepani, Honorable Chair, ndingonjezerapo zinthu ziwiri, kuti panali family member amandikumbusa, Auntie Rose, kuti tili ndi achibale athu achiwotha amene anali ndi zolankhula pa nkhani ya autopsy, poti iwo analipo. Nde mwina it might benefit kuti titamva kuti zomwe angafune kunena ndi zotani. Ine sindinafune kumva ma details azomwe zimachitika kumeneko, chifukwa amakhala munthu akunchekacheka. I did not want to hear that. Komanso poti mwakamba za welfare, ndati ningonena kuti pakali panopa ma school fees a ana about 18 a anthu amene anamwalira pa ndegeja, kupatula aine mwina ndi awiri ata awiri ena, ma families awiri ena, ife tikulipira fees ngati SKC Foundation kuyambira nthawi imeneja mpaka na pano. Nde mutati mwatithandiza welfare, I know anachokachoka anthu m'manyumba a polisi, etc., and now they are stranded and struggling. I have to mention Honorable Usi anathandiza kwambiri. Mapenshoni a anthu ena samatuluka, koma anatengapo mbali mpaka na anathandiza azimayi aja. Koma ndi zinthu zoti avutikira fuka ena, I think pension alandira chaka chomwe chino. So kuvutikapo kulipo. Inenso moyo unasintha, unasintha, so the changes are there. Zikomo kwambiri. Kapena muli ndi mawu omalizira? Ndi amenewo. Ngakhale moyo unasintha, koma ineyo ndili bolako kwambiri kwa basi, poti tinali anthu oti mwina a private sector beforehand, koma ena anzanga. Zikomo kwambiri. Nditseka ndikuthokozani kachiwiri, kachitatu, kupezeka kwanu. Tikufunirani zabwino zonse. Ife timakunyadirani. Musaone kuti, musakuone ngati muli nokha. Amalawi onse mukaona ena ali mulumu momu ali nanu, simuli nokha ayi. Zinachitika, koma tikuyenda limodzi, ndithu, koma Ambuye atitsogolera. Mukhoza kumasuka. Zikomo kwambiri.